Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Birthday Thanksgiving nang Berhel Matic. Speedy recovery nang Estela Lagman, Elizabeth Romano, Roel Romano, Bel Trinidad, at Aleli Orbiso. Special intention, Vicky Macabali. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Monsignor Ruben, Domingo Senior, Josefina, Hector, Bibiana, Maximino, Maximo, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Librado, at Fernando. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. At ba tamu ngening abebeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, kaniting umpisa niting bayung aldo, aminan tala pamu't pagsisian ding kasalanan tamu. Anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang mitmung lunus at maragul a lugud kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituru king ing bie ning tau ala yu king pibandian, nu pa man anti karakal iti, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mamagyag kekaming idikil ing bie mi king pamanyapat mayap, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, magsaya kami king kasalpantayanan, mamagyag king kekaming pamisan metung king beluan, a ing kaimutan yang pagmulan ning pamisagsagan. Busan mung ing kekang banal a amanu, ing maging alang likat ming sikanan. Papanatilian mu kaming metung king lugud, a tatak ning bie mi. Saupan mu ke sanang misane anting metung a pamilya king ebanghelyong papasyag mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Efeso. King milabas a panaun, mete kayu, uli na ning kekayung kapanyalansangan at kasalanan. Tikian yu kanita ing marawak nang ugali niting yatu, at pepailalam kayu king prinsipi na ning karokan. Ing espiritung mag-ari karing taung e mamintu king Dios, makakayabe tamu kareti king panaun a milabas. Mibie-bie tamu agpang king marawak nang kapagnasan ning laman, at penusigan tamu ing marawak nang hilig ning kekatamung katawan at kaisipan. Inya king katutubu tamung kabilian, makakayabe tamu karing taung kamua na ning Dios, kalupa ra ding aliwa. Dapot, tutu ping dakal ing lunus ning Dios, at maragul ing lugud na kekatamu. Binyaya na katamu kang Kristo, kanitang mete tamu, king uli ning kapanyalansangan tamu. Miligtas kayu, uli na ning mayap nang pilubluban ning Dios, uli na ning kekatamung pangayagum kang Kristo Jesus. Mebie tamung pasibayu kayabe na, ban miral kayabe na karin banua. Depatan na iti, ban karing daratang a panaun, apakit na ing alang sukad dang degulan ding keyang mayap a pilubluban, king lugud na pepakit na kekatamu, king kapamilatan nang Kristo Jesus. Uling king mayap nang pilubluban ning Dios, mengaligtas kayu, king kapamilatan ning pamanalig yu kang Kristo. At ing kaligtasan a iti, pigkalub na ning Dios, at e ibat kekayu. Iti e uli na ning kekayung dapat, inya e yu sukat pagparangalan ing ninuman, uling ing Dios ya ing linalang kekatamu. Lelangan na katamu, king kapamilatan nang Kristo Jesus, ban idikil ing bie tamu king pamanyapat mayap, at sidya na ning Dios ing ketabang minuna para kekatamu. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu, ing Ginu ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu. Ing Ginu yang linalang kekatamu, at bandi na katamu. Dalitanan me ing Ginu, o meto yatu, king mitmung tula, samban ye, lumapit ko keya, kambe ning masayang dalit. Ing Ginu yang linalang kekatamu, at bandi na katamu. Kilalanan yu king ing Ginu ya ing Dios, ya ing linalang kekatamu, at bandi na katamu, itamu ing balayan na, at tupang papastulan na. Ing Ginu yang linalang kekatamu, at bandi na katamu. Ding pastul ning templu na, kekayu lang luban, kambe ning kapasalamatan, at ding patyu na, kambe ning kapurian. Ing Ginu yang linalang kekatamu at bandi na katamu. Pasalamatan ye, lalung purian ing Ginu, mayap ya, alang kayangganan ing lugud na, at tapat ya kapilan pa man. Ing Ginu ya ing linalang kekatamu at bandi na katamu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie, ngana ning Ginu. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ngana kang Jesus ning metung a taung kayabe ra ding malda, Maestro, yutus mu king kanakung kapatad, king ibie na kanaku ing dake ku king banding likwan nang tatang mi. Dapot pekibat na kaya, Abe, nining tinuldu kanaku ban maging ukum, o ban pirakayan ku kekayu ing kekong mana? At sinabi na karing sabla, Mangilag kayu king sablang uri ning kasakiman. Uling ing bie ning tau ala yu king keyang pibandian, nu pa man anti iti karakal. Kanita, selita neng Jesus iting talimhaga. Ing asikan na ning metung a taung mabandi, mika masanting a pupul. Nanung daptan ku? Nganang mengutang king kayang sarili. Ala na kung pilulanan king kakung pupul. A, uyni ing daptan ku, ngana. Lasakan ku ring kakung kamalig at mitalakad kung lalung mangaragul. Karin ku ilulan ing kakung pupul at ing sablang aliwa kung pibandian. At kaybat sabian ku king kakung sarili, Kaswerti mu, atyu na ngan keka ing sablang kailangan mu king makabang panaun. Inya magpainawa na ka mu, mangan, minum, at magsaya. Dapot ngana ning Dios kaya, Mangmang, king bengi mu ring iti, mate ka. Kaninu mipunta ing pibandian a tinipun mu? Makanyan, nganang Jesus, ing kararasan da ring taung titipun pibandian para mu king sarili ra, dapot e la mibandi arapan ning Dios. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Morning, morning po ulit sa lahat. Good morning po, Among. Simula na naman po ng bagong linggo at sa mga kapatid nating nag-oopisina, ito po yung pinaka nakakatamad na araw, no? Ang Lunes. Kaya kailangan natin ng biyaya ng Diyos para masimulan natin ang linggo ng may sigasig at kasipagan, no? At bakit nga ba tayo nagtatrabaho, no? Bakit nga ba tayo nagsisikap na kumita ng pera, no? Hindi po ba para guminhawang buhay? Hindi po ba para maging masarap ang buhay? No? Nag-iipon ng ilan, kung di man marami sa atin, ika nga, para pagdating ng araw, eh, magreretiro, eh, dadamhin na lang ang sarap ng mabuhay, na nasa bahay na lang, papasyal-pasyal, paupo-upo, na yung wala na yung dating mga responsibilidad. At normal lang po siguro na mangarap ang mga tao ng ganyan, ng isang magaan at masarap na buhay. Kaya ito pong ating ebanghelyo, eh, itong mama dito, eh, ito lang ang pinangarap niya at ito lang ang inisip niya na sana mangyari sa kanya. At ito nga, dumating sa punto sa buhay niya na marami siyang ani at gusto lang niyang maranasan at matikman itong masarap na buhay na sabi niya, sa mahabang panahon, eh, sapat na para sa kanyang ikabubuhay. Actually po, yan naman talaga yung gusto nating mangyari, no? Yung kahit po sa mga rinesearch ko pong kanta, mga kantang Pilipino, no? At kahit pala yung isang kantang naisip ko, yung kanta ni ano, ni Madonna, yung Material Girl, no? Actually, yun din ang parang sinasabi. We are living in a material world. At sabi niya, siya ay material girl. Kasi doon nakikita ang sarap ng buhay. Na kapag sapat ang mga material na pangangailangan. Ito kasi lahat, normally, ang hangad ng tao. Ang sarap sa buhay. At tinignan ko po yung mga kantang tungkol diyan, yung tungkol sa kasarapan ng buhay. Yung iba, ang sarap nila sa buhay ay yung may minamahal sila. Kaya, kanta yata ito yung Maalaala Mo Kaya. Yung bandang huli, sabi niya, "O kay sarap mabuhay, lalo na't may lambingan. Ligaya sa puso ko ay di na mapaparam." Ito po, no? Ito, ang sarap niya sa buhay, yung mayroon lang minamahal, no? May minamahal. Yan ang sarap sa buhay, lalo na kung yung mga material na pangangailangan, eh, sapat, di ba? Yan ang pinagdarasal ng mga de pamilya. Yung wala lang magkasakit at meron silang konting panggastos, lalo na kung hindi sila nagkukulang, edi yan ang sarap ng buhay. Masarap, masama ba naman yung ganyan? Mayroon din pong kanta si ano eh. Ang kanta naman ni Sylvia La Torre, no, yung tungkol sa sarap sa buhay. Sa kanya naman eh, sabi niya, "Kung ang hanap mo ay ligaya sa buhay, sa libis ng nayon, doon manirahan." Magsintunado ko yata. Kundi man kasi, taga bukid man, may gintong kalooban, kayamanan at dangal ng kabukiran. Alam niyo po, napansin ko sa mga nag-oopisina, nagtrabaho ng ilang taon, sa kanilang pagreretiro, mas gusto nilang mabuhay sa kanayunan. Mayroon akong mga kaibigan sa US, umuwi rito. Daw pabalik-balik ng US, doon sa Tarlac, ang lalaki ay nagbukid. Nagtanim, ngayong pandemya. At ako po'y nabahaginan pa ng ani nilang bigas. Yung gulay, hindi nakarating dito kasi sa pandemya. Kasarap kasi sa bukid, di ba? Sabi nga, yung langitngit ng kawayan, yung maririnig mo, yung hampas ng hangin pag, yung simpleng buhay na ganyan, pero maginhawa. Di po ba yan ang ninanais din natin? Anong masama diyan? Ganyan. Para sa akin, yun lang ang pinangarap nitong tao dito. Kaya lang, mayroon siyang nakalimutan. At baka tayo rin, sa kasarapan ng buhay, ay ito'y ating makalimutan. No? Ang kanta po ni Rico J. Puno, puro mga kanta 'to. Ang tao'y marupok. No? Nung high school po ako, kinakanta ko ito eh. Bigla akong naisip ngayon. Sabi niya, "O kay sarap na mabuhay sa daigdigan, lalo na't kung kapiling ang mahal sa buhay, nang madama ang ligaya sa gabi't araw." Yun, dahil nadama ang ligaya sa gabi't araw, sabi niya, "Nalimot mo ang lahat ay mayroong hangganan. Ngunit nang iyong naramdaman ang kalungkutan, ay doon mo naalala ang Maykapal." No, kasi may hangganan ang lahat. Kahit na meron kang minamahal ngayon, meron kang pamilya ngayon, meron kang kabukiran, huwag kalimutan, may hangganan. At bago pa man yun ay mangyari, ito ang huwag nating kalimutan, ang Maykapal. At dito po sa ating ebanghelyo, yun ang pareng wala dito sa tao. Ang gagawin lang niya, eh, dadamhin ang kasarapan ng material na buhay. Bagkus hindi naman talaga ito ang ganap na magbibigay ng kapayapaan at kaligayahan, kundi ang tunay na kayamanan natin, tanging Diyos lamang ang Maykapal. Amen. Magsitayo po tayong lahat. At ating idulog ngayon sa Panginoon ang ating mga kahilingan, ang ating sasagot sa bawat panalangin, "Ginu, pakiramdaman mo kami." Ginu, pakiramdaman mo kami. Para king meto balayan ning Dios, sana mabiasa yang misane king bie karing mabanding aral a yatad na ning mayap a balita nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang bansa, mananu na sanang mingat la king sablang kasakiman, king pibandian at kayupayan, at kalibe na niti, mabiasa lang makipara karing kalupa rang bansa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing pamuntuk tang laiko, politikal, pinansyal, at sosyal, kapilan man sana, e la titipun pibandian para king sarili ra mu, nune sumuyu lang mitmung lugud karing kapatad a tatayran da, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king kekatang kapamisanan, sana mabiasa tang gumamit karing pibandian a makayatu, agpang king kaburian ning Dios, at pagdulapan tamu ing pibandian a e lilipas karin banua, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O malugud a Ibpa, pakiramdaman mu sana rening kekeng panalangin, ituru mu keng mibili king kapanatagan ning bie karing kekang gamat, uling nung ala ka, ala keng arapat. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ikanta taya pu ing dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kaniting tinape at alak, babie mu kekami ing pamangan ning kaladua at katawan. Ibayu na sana ing sikanan mi niting Eukaristia, at pagdalan na kaming manatiling masanting a kaisipan at pamikakatawan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. E mu kailangan ing kapurian a ipayabut mi keka, uling iti e makaragdag king kalam mu. Ing yampang ming kapasalamatan kalam ya namang ibat keka. King babie ming kapurian keka, ikami mu naman ing makinabang, at ikami mu rin ing susulung king kekang grasya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. O Ginu, Talapagligtas ning yatu, king kapamilatan ning krus mu at pangasubling mebie mu, kinapus mu kami. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king hapunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage. At pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mu wari atyu ka karin. At pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaw na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananasan nang iting Eukaristia, agampanan na king kekang Santa Iglesia ing pamisan metung at kapayapan a ipawaga na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, nya ume tana ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Dios. Mayap a oras kekayu ngan pu, dakal pung salamat, magandang araw, maraming salamat. Sige po. Magandang buhay sa lahat. Thank you po. Thank you.